stuudios on minu kõrvale juba jõudnud Tallinna Kalevi peatreener Argo Arbeiter. Argo, selline väga võitluslik mängija, eriti lõpuminutitel läks ägedaks. Ei olnud see võiduvärav kaugel, aga jäi siiski tulemata, nii et seeria Viljandi vastu jätkub võiduta. Jah, Aava Sooledel juurde enne. Aitäh. Võib küll nii öelda. Oli võitluslik, et meie poolt... Ütleme nii, et alguses, kui ma alustasin mängu, siis oli Viljandi mõelnud väga hea plaani välja, kuidas läbi tulla meie nii-öelda kaitseblokist. Me saime esimese poole keskel selle just pidama ainu, ja lõime ise 2 golli ära. Ja siis nagu paljud mängid arvast on tehtud, nagu ei olnud tehtud. Nagu me nägime, et Viljandi teisel poole ajal kobistas ühe ära ja me ei suutnud seda ja viik on tõsi siin. Kui nüüd vaatate seda, kuidas üldiselt Kalevil on pärast seda suvist pausi läinud, eriti arvestades ka seda, et teil päris palju muutusi tuli põhikoosseisus, palju mehi lahkus, osad tulid ka juurde. Kuidas sa oled sellega rahul, mis on vahepeal juhtunud? Ei, ma olen väga rahul sellega, mis juhtus vahepeal, aga ma ei saa öelda, et nagu põhikoosses väga palju neid mängijaid on nagu muutunud. Et kui sa vaatad praegu põhikoosus, kes siin nagu on, kuna meil on Raudsepp vigane, no, siis oleks praegu Karl on uus mängija ja varust tuli siis Hannes on, et ega rohkem nagu ei olegi muutsu tegelikult on, Konte läks keskelt ära, no, aga meil on samasugune mehitatus ikkagi olemas, nii et ma arvan, ei ole hullu, aga ma olen väga rahul sellega, mis on toimunud, töömeeleolu ja see on nagu kordades parem, kui oli nagu alguses. Nii et peab just edasi meistritiitli poole. Aitäh. Palun.